Sanamkela Avalanche of Grace, igama lami nje uThenjiwe Molweni. Sifunda kwincwadi kaLuka namhlanje owesibili. Siyoqala kula vesi yesibhozo. Apho sizawubona uthando lwezulu. Izulu likhetha abelusi uba maboxelela abantu uba kukho usana oluzawuzalwa lunguYesu Kristu. Abelusi baba ngabokuqala ukwazi ngokuzalwa kaYesu Kristu. Abelusi are the ones that are despised in communities, the lowest of the low. Kodwa izulu labakhetha. They are uneducated, kodwa izulu labakhetha. They are unworthy, kodwa izulu labakhetha. Lakhetha bona ngayo. Namhlanje mna nawe kufuneka sizibuze uba kwakuthini izulu zelikhetha abelusi. Okokuqala funeka sikhumbule uba uYesu Kristu ungumelusi olungileyo. Wasayena. Melusi olungileyo ke ulo who cares for us, who gives us love, who preserves us, who protects us. Leyo ngumsebenzi wabelusi. Ukugada izimvu nezigulayo neziwiki uYesu uyaziphilisa. Irole kaYesu Kristu le kum nakuwe. Yiloo nto kukhethwa abelusi. uYesu abelusi are despised, noYesu was despised and rejected ngabantu. Isaiah 53 verse 3. Sazi into yokuba njena uYesu Kristu ungumelusi olungileyo. Yiloo nto kufuneka ngalo lonke ixesha sibulele, sibe nombulelo. Masiye baleni sive uba abelusi bothuka bethuswa yintoni na, bethuswa kukubona ubuqhaqhawuli bezulu, ukubengezela kwezulu. Bona bazigqibele besolusa igusha, kwavela isithunywa phambi kwabo. Uvesi 9. Babona ngesithunywa simi phambi kwabo. Bathi nobuqhaqhawuli benkosi ukubengezela ngenxa zonke besuka. Boyika belusi. Isithunywa sathi kubo kuvesi 10, ningoyiki, musani ukoyika, ndinishumayeza iindaba ezilungileyo. Ndinishumayeza iindaba ezilungileyo zovuyo olukhulu oluya kuba kubo bonke abantu. Yesu Kristu uzalelwe wonke umntu. Yesu Kristu. Usana olunguYesu Kristu luzalelwe wonke umntu. uYesu Kristu isalvation ufuna wonke umntu ayifumane. uYesu Kristu. Noba uyakholwa kuye noba ukholwa, kodwa uYesu Kristu uzalelwe wena kanye. Verse 11. Saqhubeka isithunywa sithetha nabo. Sathi ngokuba nizalelwe namhlanje emzini kaDavide umsindisi onguYesu Kristu, inkosi. uYesu Kristu inkosi. Verse 12. Nantsi ke eyaba ngumqondiso kuwo. Nofumana lusana lusongelwe eziqhiyeni, lulele emkhumbini wesitali. Isithunywa sasingafuni nje uba babe belahleka. Saba ne-order, sibanike order. We serve a God of order. God is a God of order. Funa yonke into ihambe nge-order. Yiloo nto baxelela yonke into. Into yoba nje nizawufika ningadibane nje nabanye abasana amaninzi. Olu luzalufumana lusongelwe eziqhiyeni, lusesitalini samahashe. Oh, haleluya. Kuthe kusenjalo besamamela isithunywa
kanjalo kwavuleka izulu, kwaphuma izithunywa, inkitha yomkhosi wezulu wasemazulwini idumise uThixo, isithuzuko kuThixo senyangweni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini, udunyiswe the worship, inkitha yasezulwini. Bayibona into entle abelusi. Zange kukhethwe the leaders of the Jews, the Sadducees, the Pharisees, kwakhethwa the lowest of the low. Uyimamele kakuhle loo nto, uyigcine. Kuthe emveni koko bamka izithunywa zisiya ezulwini, abantu abo abelusi bathi omnye komnye, masesihambani ngoku siye eBhetelehem siyobona konke okuhlileyo oku okanye sigqiba ukuxelelwa sisithunywa. Masambeni ngoku siyoxelela abantu konke oku esikubonile. Bahamba ngokungxama. Kuverse 16 bamfumana uMariya noYosefu nalo usana lulele emkhumbini wesitali. Bathi bakubona balibhengeza ilizwi ebelithethwe kubo ngaye umntwana. Baxela, bathi bonke abo bevayo bamangaliswa zezo zinto zabe zithethwe kubo ngabelusi. Bamangaliswa uba kwaza kwakhethwa abelusi ukuzawuthetha iindaba ezilungileyo zovuyo olukhulu oluzalelwa kwethu usana lunguYesu Kristu, umsindisi, inkosi ozosindisa aboni. Uvesi 18 bathi bonke abo bavayo bamangaliswa. Leyo nto funeka sitsho uba bamangala. Konke abakuvelayo nabakuxelela, inkitha yezulu ezoyehla yazawudumisa, nengilosi eyafika yabaxelela indaba, zonke ezo bamangaliswa. Mna nawe ke namhlanje kufuneka sazi uba sifana nabelusi. We are unworthy of this salvation. Ayisifanelanga le salvation, ayisifanelanga thina. Yiyo loo nto kukhethwa abantu abaphantsi, the humble. Ayisifanelanga. Siyifumene by grace, through faith. Akungakwenza kwethu, ayingoba silungile. Siyifumene ngegrace, ngoba balo likaThixo, ngokholo. Kufuneka sibe nokholo xa simfumana uYesu Kristu. Sikholwe uba uYesu yinkosi, nguye othunyelwe uba azosifela kwizono zethu esikhupha ezonweni. Sikholwe nangokuba nanku ezayo wazalwa kwasetyenziswa abelusi, the nobodies. Abelusi ngonobody, abaphucukanga kaloku abafunda. Sithi ke asisenasizathu, we have no excuse yokuthi hayi mna ndifundanga andizokwazi ukuxelela abantu. Utshilo uApostle Paul wathi akuhambi nge-eloquence, akuhambi nge-human wisdom, uhamba nge-Spirit of God, ukuba masixelele abantu
Siyakhuthazwa namhlanje uba masixelele abantu nge-salvation. Singabelusi nathi asifanelanga, kodwa izulu lasikhetha. We are the ones ekufuneka sihambe siyoxelela abantu. Xa uthe wamfumana uYesu Kristu unoxanduva, une-responsibility yokuthi uyoxelela abantu, ubhengeze, ufane nabelusi. Abelusi abantu bamangala xa sebexelelwa ngabelusi ukuba nangu uYesu Kristu kukho usana oluzelweyo. Nahamba neBhetelehem, nafika kukho usana oluseziqhiyeni olulelwe esidaleni, emkhumbini wesidala. Masihambeni nangoku apho uya khona, uya emolini, xelela abantu nge-birth of Christ, xelela abantu ngoYesu Kristu, xelela abantu ngoYesu Kristu. Asina-excuses, siya-excited, sinejoy uba sawuzalelwa uYesu Kristu. Siyabulela kakhulu. Happy Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. We love you from my family to your family. God bless you.